Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat pagi buat rekan Para subscriber channel youtube TV Semeru Semoga rekan semuanya Senantiasa diberikan kesehatan Keselamatan panjangkan umurnya murah rezeki dan selalu tetap bahagia bersama keluarga di rumah. Itu harapan dan doa kami buat para subscriber. Ya, pagi hari ini kita akan melihat perkembangan dari hasil revitalisasi stadion Kanjuruan yang ada di Kabupaten Malang tepatnya di Kecamatan Kepanjen kan ya Bagaimana beberapa titik nanti keseluruhan akan kami sepil berbagi info tentunya buat rekan semuanya ya mulai dari atap dan sampai nanti perencanaan dari pembangunan monumen atau museum nanti akan kita sepil dan juga termasuk hasil-hasil yang lainnya buat rekan semuanya. Ya, ini ada sebagian dari material ya yang memang belum dipasang di depan kita ini adalah uh, satu bahan untuk bagian depan, bagian depan atas nanti akan dipasang seperti ini rekan ya ada lengkungan-lengkungan yang ada ini fungsi dan manfaatnya nanti ditaruh di bagian atas rekan ya. Nah, ini sekadar info untuk bagian atas. Dan beberapa atap ini sudah sempurna. Tampak kita lihat sudah sangat sempurna dan ini juga akan dilanjutkan pemasangan-pemasangan yang ada ini nah ini bahan-bahan sudah dipersiapkan nanti agar tinggal pemasangan untuk info seputar atap sudah uji coba tes uji coba penggelontoran dengan menggunakan air ya nah, nanti sudah bisa diselesaikan dengan bagus dan sempurna akan dilanjutkan apa kegiatan nanti di bagian sisi dalam rekan jadi bagian dalam nanti akan dipasang ada masih 3000 single set ya kurang lebih 3000 single set itu nanti akan terpasang semuanya untuk di bagian tribun VIP nya Bagi info lagi, buatkan semuanya untuk bagian sisi yang berbeda tentunya sini uh, tampak sudah sangat sempurna di sisi lain pemerataan Nah, itu sudah dilakukan ya. Ya sebelum kita keliling lanjut lagi rekan untuk yang baru ketemu dengan channel kami mohon dukungan untuk channel kami dengan cara like, komen dan subscribe. Iya jangan lupa di like tinggal tekan klik jempolnya dan tinggal klik lagi subscribe-nya yang belum subscribe kalau yang sudah cukup sekali subscribe itu hanya sekali dan subscribe itu sendiri gratis rekan semuanya untuk mendukung kegiatan kami untuk memberi dorongan semangat kepada kami agar terus berkreasi untuk rekan semuanya, oke, kita lanjut lagi. Rekan, kita melihat sisi yang lain. Ah, inilah rencana dibangunnya monumen yang tadi sudah kami janjikan. Ini monumen akan dibangun di sini, rekan. Ya, untuk museum sendiri. Uh, itu rencananya akan bisa berbayar, kan? Ya, untuk tarif bagi pengunjung museum di Kanjuruan akan ditindaklanjuti oleh Dinas Pemuda dan Olahraga Kabupaten Malang, yaitu. kalau kita kutip dari radar malang tanggal 27 Oktober nah itu rekan perangkat daerah yang membawai stadion kanjuruan ini sendiri akan membuat memorandum of understanding dengan pengelola museum Sebelumnya Yayasan Keadilan Tragedi Kanjuruan mewancanakan pengunjung Museum Tragedi Kanjuruan akan dikenai tarif masuk yang hasil dari tiket pengunjung itu sendiri akan digunakan untuk perawatan gedung dan perlengkapan lainnya misalnya seperti baju, saat pertandingan sal ah demikian termasuk sepatu dan tiket penonton semuanya itu milik daripada korban tragedi kanjuruan ya hal itu seperti yang kami sampaikan tadi dari kita kutip dari radar malang Nah, itu nanti tunggu kesepakatan semuanya ya dari isi MOU itu sendiri rekan. Oke, kita lanjut kita cari lagi rekan ya. Kita sepil-sepil. Sebelumnya terima kasih buat PT Waskita Karya dan Abi Praya. Salam sukses dan sehat selalu tentunya buat para pekerja dalam hal ini yang terlibat langsung maupun tidak langsung buat aktivitas renovasi stadion Kanjuruan ini semoga para pekerja diberikan sehat dan terus semangat dan juga dalam aktivitasnya selalu diberikan keselamatan selalu Seperti yang kami sampaikan sebelumnya tadi rekan Untuk pemasangan single set Yang masih tersisa kurang lebih 3000 kursi nanti Akan dipasang di bagian tribun VIP nah, jadi yang tersisa memang 3000 sekian itu tadi Tunggu Tahapan-tahapan penyelesaian daripada atap bagian tribun VIP itu sendiri. Sedangkan pelaksanaan pengetesan dengan menggelontorkan air dari atap tribun sendiri sudah dilakukan. Mungkin tinggal pembenahan-pembenahan sedikit lagi dan sambil menunggu kursi ini akan segera dipasang untuk yang kurang tiga ribu sekian itu tadi ya pihak PT Waskita sendiri sangat optimis ya proyek revitalisasi akan bisa diselesaikan sesuai dengan jadwal karena saat ini sendiri proyek ini bisa terselesaikan sudah mencapai 92 persen ya jadi masih ada sedikit lagi kurang lebih dua bulan ke depan ini renovasi stadion kanjuran ini akan segera bisa terselesaikan dan bisa kita gunakan bersama, lagi rekan. Ya, tentunya banyak harap dan banyak doa dari kita semuanya agar hasil renovasi stadion Kanjuruan ini bisa diselesaikan tepat pada waktunya. Ya, kurang lebih. Bulan Desember akhir ini ini bisa terselesaikan semuanya mencapai 100%. Ini beberapa eksterior sudah terpasang dengan rapi yang tampak di dalam gambar ini rekan bisa kita lihat sendiri ya. Ya coba kita lebih dekat lagi melihat hasil eksteriornya ah, ini. Ya kalau kita lihat memang sudah elegan dan hasilnya sudah bagus ya. Ya pernik-pernik ini menambah kecantikan daripada stadion kanjuruan ini sendiri rekan bagus menawan ya lengkap dan sempurna sudah ini rupanya kalau menurut saya ya Ya sampailah kita saat ini melihat uh, papan skor yang ada. Nah, ini tampaknya seperti ini sudah siap ya, ready memang ini. Ya nanti kita tunggu pelaksanaannya bagaimana. Nah, ini pasti udah uji coba, termasuk penerangan lampu ya. Nah, itu sudah diuji coba semua dan tampak di sini juga seperti gundukan-gundukan yang sudah diratakan oleh pihak proyek nah ini gundukan sudah menjadi rata tidak seperti yang lalu-lalu gitu Nah seperti ini tinggal pemerataan-pemerataan aja rekan ya Nah ini nanti diratakan Nah ini memang ada tersisa sedikit pemerataan Coba kita akan geser di tempat yang lainnya rekan Setelah melihat dari bagian beberapa sisi ini Kita akan bawa rekan-rekan untuk melihat yang lainnya sambil melihat hasil eksterior dan di bagian bawah tanah-tanah yang semula gundukan ini sudah mulai rata ya kan nah inilah hasil yang ada mencapai 92 persen ya ini sekarang kita melihat pagar ya pagar pembatas warnanya putih sepertinya ini rekan nantinya. Karena memang ada beberapa yang hitam itu mungkin adalah warna dasar ya. Nanti akan kami tampilkan juga warna dasarnya buat rekan. Kita ambil lagi ah, seperti ini coba kita fokus di bagian atap ya rekan atapnya sudah sempurna ya. Terus atapnya sudah sempurna dan di dari ujung ke ujung ini udah mulai udah artinya sudah selesai rekan ya, sudah 100% rupanya ya. Nah, ini udah 100%. Sinar pagi hari memang bagus ya, cahaya matahari menambah keelokan kalau kita melihat bagian atapnya ini untuk material yang di bagian bawah ini tidak lain tidak bukan untuk bagian atas sirkan ya atas nah, itu sebagai penopang air hujan. ya boleh kita perhatikan dengan seksama rekan ya material-material ini tentunya akan menambah keindahan kecantikan daripada stadion kanjuruan itu sendiri ya ya ikuti terus rekan perhatikan dengan seksama jangan di skip kita akan bawa rekan-rekan dengan titik yang berbeda coba rekan kita nanti geser ya kita akan geser melihat pagar pembatas ya pagar pembatas yang berbeda kita akan melihat pagar pembatas yang berbeda warnanya juga hitam ini rekan ya yuk kita ikuti rekan ini tampak beberapa material termasuk bentuk pagar ah, seperti ini rekan cuma bentuk pagarnya seperti ini dan warnanya memang masih kayaknya ini warna dasar ya hitam ya ini warnanya hitam rekan ya Beberapa material yang belum bisa terselesaikan secepatnya juga akan dilakukan pengerjaan-pengerjaan yang sifatnya ada kurang sedikit. Ah itu rekan. Nah, ini tampak di bagian bawah ini ya. Ah ini juga si warna hitam. kita akan bergeser lagi rekan biar biar full ya jadi kita melingkar stadion kanjuruan ini biar full kita sepil yang berbeda ini tampak lebih dekat lagi gambaran pagar pembatas daripada stadion kanjuruan Okay, masih kita lihat nah, Bentuk pagar Lebih dekat lagi Nah ini rekan ya Ya harapan kami Gambaran-gambaran ini uh, Bisa memberikan info buat rekan semuanya tentang perkembangan-perkembangan yang ada seputar hasil renovasi Stadion Kanjuruan yang selama ini memang kita tunggu dan kita harapkan ya inilah bentuk dari pagar warna dasarnya rupanya ini Ah itu kalau kejauhan itu sudah warna putih pagarnya rekan ya. Ya itu tampak warna putih sedikit itu adalah pagar pembatas rekan. Ya harapan saya mudah-mudahan bermanfaat gambaran-gambaran sedikit dari kami. Dengan segala kekurangannya kami mohon maaf buat rekan semuanya. Walaupun yang kami lakukan ini sebenarnya sudah maksimal. Kami berupaya, oke rekan. Demikian yang bisa kami tayangkan, kami sampaikan buat rekan semuanya. Mudah-mudahan gambaran ini bisa bermanfaat buat rekan semuanya. Tidak mengering rasa hormat. Salam hormat kami tentunya buat keluarga. Kami ya. hanya mampu berdoa buat semuanya. Semoga sehat, panjang umur, murahkan rezekinya, jauhkan dari kesulitan, dan tetap bahagia bersama keluarga di rumah. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi buat rekan semuanya. Ikuti terus, dukung terus channel YouTube TV Semeru yang belum subscribe. Berkenan, ikhlas hati tentunya memberikan dukungan subscribe kepada kami. Salam sukses selalu buat penggemar saya, para subscriber channel YouTube TV Semeru.